Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Районсенче пӗр пуҫлӑх, хула тӑрӑхӗсенче вара сити-менеджер та, пуҫлӑх та пулмалла. Министрсен кабинечӗ вырӑнти хӑйтытӑмлӑх пирки калакан саккунри улшӑнусене йышӑнчӗ. Ытти регионти ҫыравҫӑсене пулӑшмалла. Электронлӑ тата аудио кӗнекесем кӑлармалла. Писательсем ҫитес ҫула мӗнле ирттермеллине сӳтсе яваҫҫӗ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ хула кунӗ умӗн пурне те флешмоба чӗнет. Чӑваш юрри-кӗввипе пурте пӗрле ташлӑпӑр. Министрсен Кабинечӗн паянхи ларӑвӗнче пӑхса тухнӑ саккун проекчӗсене Патшалӑх Канашӗн ҫитес ларӑвӗсенче йышӑнмалла. Вӗсенчен чи пӗлтерӗшли вырӑнти хӑйтытӑмлӑх пирки калакан саккуна улшӑнусем кӗртесси. Ӑна министрсем уйрӑмах тӗплӗ тишкерчӗҫ. Ял тата хула тӑрӑхӗсенче, муниципалитетсенче миҫе ертӳҫӗ пулмалла тата вӗсен хушшинче полномочисене мӗнле пайламалла? Ҫак ыйтусем саккунри улшӑнура пӗрремӗш вырӑнта тӑраҫҫӗ. Федераци саккунӗ тӗрлӗ вариант сӗнет. Регионсен малтан мӗнле пулнӑ ҫапла хӑварма ирӗк пур е ҫӗнӗ йӗркене суйласа илмелле. Чӑваш Енре чылайӑшӗ ял тӑрӑхӗнче тата районсенче пӗрер ертӳҫӗ пулмалла тесе шутлать. Унӑн пуҫлӑх тата сити-менеджер тивӗҫӗсене пурнӑҫласа пымалла. Кунашкал хастара вара халӑх сасӑлӑвӗпе суйламалла. 2015 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнчен пуҫласа ял тӑрӑхӗсен администрацийӗн 22 полномочи юлӗ. Депутатсен пухи вара пӗр мандатлӑ суйлава куҫӗҫ. Хуласен шайӗнче вара малтанхи пекех ертӳҫӗ тата сити-менеджер юлӗ. Анчах хальлӗхе ку проект ҫеҫ-ха. Ӑна Патшалӑх Канашӗ пӑхса тухса йышӑнмалла. 2014 ҫулхи пӗрремӗш ҫур ҫулӑн республикӑри бюджечӗ мӗнле пурнӑҫланнине Светлана Енилина каласа пачӗ. Хысна укҫипе тӗллевлӗн усӑ курнӑ. Мӗнпур ӗҫсене вӑхӑтра тата кӑтартуллӑ пурнӑҫланӑ. Малтан палӑртнӑ тӑрӑх, тӑкак тупӑшран 4 миллиард ытларах пулмаллаччӗ. Ун вырӑнне 40 миллион тенкӗ профицит. Анчах та республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кунпа кӑна лӑпланмалла мар терӗ. Акцизсенчен илекен тупӑш чакнӑ. Министрсен Кабинечӗ 2014 ҫулӑн иккӗмӗш кварталӗнчи пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫене те палӑртрӗҫ. Вӑл 6968 тенкӗпе танлашать. Республикӑра 26 ял шкулӗнче спортзалсенче юсав иртет. Чӑваш Ен федераци программине ӑнӑҫлӑ пурнӑҫа кӗртет. Ҫавӑнпа та ҫак тӗллевпе хушма укҫа ҫитмелле. Кун пирки паян вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов каласа пачӗ. Эпир шутлатпӑр ҫак проекта август уйӑхӗнче вӗҫлесе пӗрремӗш пайне, иккӗмӗш пайне вӗренӳ вӑхӑтӗнче, каникулсен вӑхӑтӗнче малалла тӑсатпӑр тесе. Паянхи ялта вӗренекен ачасене тивӗҫлӗ условисем туса памалла. Ҫавна май ҫак проектпа усӑ курса эпир ачасене ҫӗнӗ меслетсемпе, ҫӗнӗ майсемпе усӑ курса вӗсен сывлӑхне кӑна мар, спорт енӗпе те аталанма майсем туса паратпӑр тесе шутлатпӑр. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Муркаш район ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Ҫӗнӗ ҫурта куҫакансене хваттер уҫҫисем пачӗ, кирпӗч заводӗнче пулчӗ. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Тӑлӑх ачасене патшалӑхӑн пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтермелле. Юлашки ҫулсенче ку енӗпе самай ӗҫ туса ирттернӗ. Муркаш районӗнчи Мӑн Сӗнтӗрте ашшӗ-амӑшӗ хӳттисӗр юлнӑ 15 арҫын ачапа хӗр-упраҫа Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хваттер уҫҫисем пачӗ. Тахҫантанпах ҫак пысӑк савӑнӑҫа кӗтнӗ Дима Волкова хӑй хӗпӗртенине ниҫта пытараймасӑр пӗтӗм ҫын умӗнче юратнӑ хӗрне качча тухма та ыйтрӗ. Ура! Аплодисменты! Унсӑр пуҫне районти ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекен виҫӗ ҫамрӑк специалист та ҫӗнӗ кӗтеслӗ пулчӗҫ. Ял хуҫалӑх территорийӗсене тухӑҫлӑ аталантармалли программӑпа хваттер хакӗн 70 процентне патшалӑх саплаштарнӑ. Ача сачӗсем туни те ҫамрӑк ҫемьешӗн пысӑк пулӑшу. Шӑнкӑрав ача садне хӑтлӑ та тирпейлӗ сӑн кӗртме тӗллев тытнӑ кунта. Паян ача пахчине 15 ялтан 134 шӑпӑрлан ҫӳрет. Пӗр ялтан тепӗр яла кайнӑ чухне республика Пуҫлӑхӗ пысӑк тиевлӗ автомашинӑсем ҫулсене пӑрахӑҫа кӑларнине асӑрхарӗ. Михаил Игнатьев ҫирӗп тӗрӗслевсем ирттермеллине хытарсах каларӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ районти Свобода хуҫалӑхри вырма ӗҫӗсемпе те паллашрӗ. Районта выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетес енӗпе кӑтартусене лайӑхлатмаллине палӑртрӗ вӑл. Муркашри кирпӗч заводӗнче ҫулталӑкне 15 миллиона яхӑн кирпӗч туса кӑлараҫҫӗ. Паянхи куна предприятире 154 ҫын вӑй хурать. Вӗсенчен чылайӑшӗ хӗрарӑмсем. Ҫут ҫанталӑкӑн чи черчен пайӗ ҫак йывӑр ӗҫе тума тӳсӗмлӗх ҫитерет. Кунта тоже пин кирпӗч ал витӗр тухать кунне. 6000 тен, 6000 норма. Пӗр ҫын 6000 кирпӗч тумалла. Пӗр кун. Михаил Игнатьев уйрӑм ҫын уҫнӑ Никита автостанцине те ҫитсе курчӗ. Паллах, республика Пуҫлӑхӗ килнӗ тӗле кунта тирпейлеме пултарнӑ. Анчах Михаил Игнатьев мӗн курнипе ҫеҫ ҫырлахмарӗ, автобус кӗтсе тӑракан ҫынсемпе калаҫрӗ. Лайӑх ҫӳреҫҫӗ автобуссем. Ман, например, шутсӑр калас килет Николай Ивановича, ман тав сӑмахӗ. Пирӗн яла эпир шутсӑр пире мӗн ҫитме йывӑр пулса, пирӗн яла пирӗн урама ҫитет халь. Эп дача пек ҫӳреп те яла. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансем вара коммуналлӑ хуҫалӑх тата ҫурт-йӗр юлташлӑхӗн ертӳҫисен ӗҫӗпе кӑмӑлсӑр. Ҫулсем юсавсӑр пулни те халӑх умне пысӑк чӑрмав кӑларса тӑратать. Шывӗсем пур-и? Вӗрен яланах пур. Мусорсене турттараҫ? Турттараҫ. Ӗҫех пур пирӗн. Ку домсем миҫе ҫул ҫитнӗ уже? Пит нумаях мар-ха. Ламисем ҫӗрсе кайма пуҫланӑ маларах уже. Кам улӑштарнӑ, кам улӑштарман? 34 ҫул пирӗн дом. Районти тӗп больница васкавлӑ пулӑшу памалли виҫӗ машина туяннӑ. Ҫӗнӗ йышши техника 20 минутра ҫитсе чирлисене васкавлӑ пулӑшу пама пултарать. «Земский доктор» программӑпа больницӑна 18 ҫамрӑк специалист килнӗ. Пӗтӗмлетӳсем тунӑ май республика Пуҫлӑхӗ Муркаш район кӑтартӑвӗсем япӑх маррине палӑртрӗ. Малашне вара тата та пуҫаруллӑрах ӗҫлесе пымаллине каларӗ. Хула кунӗнче савӑниччен тата ун илемӗпе килениччен тавралӑха хӑтлӑх кӗртмелле. Ҫул-йӗре юсакансен умне ҫирӗп тӗллев лартнӑ. Ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗччен ӗҫсене вӗҫлемелле. Ҫавна май талӑкӗпех ӗҫлемелле. Ҫӗрле транспорт сахал пулнипе ҫул-йӗр юсакансем усӑ кураҫҫӗ-и? Шупашкар хула мэрӗ Леонид Черкесов тӗрӗслерӗ. Леонид Черкесов ӗҫ вӑхӑчӗ вӗҫленсен ӳркенмесӗр ҫӗрлехи Шупашкарпа паллашма тухрӗ. Чи малтан вӑл Воробьев композиторсен урамӗнче чарӑнчӗ. Юлашки вӑхӑтра транспорт кунтан ирӗклӗн иртсе ҫӳреймест. Хулара пурӑнакансем, автомобилистсем сӑлтавсене ӑнланаҫҫӗ, коммуникацисем хута яраҫҫӗ. Тата транспорт ҫӳремелли лаптӑка 700 метр сарасшӑн. Ҫӗр айӗнче вырнаҫнӑ коммуникацисем пысӑк йывӑрлӑх кӑларса тӑратаҫҫӗ. Асфальта чавса ҫӗнӗрен сарма тивет. Ик 150 метра яхӑн газ, 150 метр шыв, 100 метр каяш пӑрӑхӗсене улӑштармалла. Юлашки хут кунти пӑрӑхсене иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗсенче улӑштарнӑ. Ҫавӑнпа Шупашкар хула кунӗнчи ҫак тӗп урамра транспорт хӑйӗн йӗркипе пилӗк йӗрпе ҫӳреме пуҫлӗ. Вӗсенчен виҫҫӗшӗ Калинин кӗперӗ енче, тепӗр иккӗшӗ Мускав кӗперӗ патӗнче вырнаҫӗҫ. Пӗтӗмӗшле ҫул сарлакӑшӗ 17 метр ҫурӑ. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 89 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. Шултра кӗрпеклӗ асфальтлӑ бетона икӗ хут сӗреҫҫӗ те ҫийӗнчен вак чул сапаҫҫӗ. Ҫавӑнпа ку ҫул малтанхинчен ҫирӗпрех пулма кирлӗ. Авӑн уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗсенче кунта юсав ӗҫӗсем пӗтӗмпех вӗҫленӗҫ. Ҫул урлӑ ҫуран каҫакансене хӑрушсӑр пултӑр тесе каҫӑсене вӗри пластикпа паллӑ тунӑ. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама ҫӑмӑлах мар. Чи малтан хутӑша 200 градус ҫулӑмпа тӑватӑ сехет ӑшӑтмалла. Ҫул ҫинче вӑл пилӗк минутрах типет. Ҫавнашкал меслетпе усӑ курса шӗкӗр хуламӑрта пурӗ 50 вырӑна паллӑ тума палӑртнӑ. Ача-пӑча тӗнчи чарӑнура халӗ яп-яка ҫул сарӑлса выртать. Пӗр шӑтӑк-путӑк та хӑварман. Ҫула юсакансем виҫӗ смена ырми-канми тӑрӑшаҫҫӗ. Кун ҫутипе ӗҫлеме кансӗр, автомобилистсем тата ытти транспорт пӗрмай хӗвӗшет. Ҫӗрле вара лӑпкӑ. Леонид Черкесов чӳк уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче ҫак ӗҫсем пӗтӗмпех вӗҫленмелле терӗ. Регина Кубайкина, Анастасия Алексеева, Евгений Анисимов, Республика. Кӑҫал Чӑваш Республикин территорийӗпе иртекен федераци ҫулӗсен 70 ҫухрӑмне юсаҫҫӗ. Кун пирки паян ҫул-йӗрсене пӑхса тӑракан Волга управленире каласа пачӗҫ. Пур республика витӗр 350 ҫухрӑм федераци шайӗнчи ҫул иртет. Вӑл Мускав тата Чӗмпӗр ҫулӗсем. Ӗҫсем ытларах М7 трасса ҫинче. Кӑҫал Сӑр тата Ҫавал юханшывӗсем урлӑ выртакан кӗперсене туса пӗтермелле. Унсӑр пуҫне Етӗрне районӗнчи пӗр ҫухрӑма яхӑн ҫула юсамалла. Муркашра вара халӗ ӗҫсем 10 ҫухрӑм ҫинче пыраҫҫӗ. Ку лаптӑка 2015 ҫулта ҫеҫ вӗҫлӗҫ. Муркашпа Етӗрне чиккинчи ӗҫсем те тепӗр тӑватӑ ҫул пырӗҫ. 2018 ҫул тӗлне Чулхула чиккинчен Шупашкара ҫити трасса чи ҫӳллӗ шая пӗрремӗш категорие ҫитмелле. Ку тӑватӑ йӗрлӗ бордюрпа е картапа уйӑрнӑ ҫул. Паян трасса хула чиккипе иртет темелле. Вӑл хулан тӗп пайне Лапсартан уйӑрать. Кунта ҫавра ҫул кирлӗ. Ӑна та 18-мӗш ҫул тӗлне туса пӗтермелле пулнӑ. Анчах проект икӗ хутчен халӑх вулавӗ витӗр тухайман. Ҫынсене йывӑҫсене касма тивни пӑшӑрхантарать. Пресс-конференцире кун пек чухне хулари экологи лару-тӑрӑвне тата ҫынсен пурнӑҫне мала хумаллине аса илтерчӗҫ. Водитель удостоверенине илмелли экзамена халӗ патшалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерекен сайт урлӑ ҫырӑнма май пур. Шалти ӗҫсен министерстви интернет урлӑ тивӗҫтерекен ытти пулӑшу пирки Нина Куропаткина сюжетӗнче. Пысӑк черетсенче тӑрса вӑхӑт ирттермелле ан пултӑр тесе Шалти ӗҫсен министерстви халӑха электронлӑ майпа пулӑшу парать. Ҫакна валли пӗрлехи порталта регистраци ҫеҫ тухмалла. Юлашки 7 уйӑхра Шалти ӗҫсен министерствинчен 300 пин хутчен пулӑшу ыйтнӑ. Вӗсенчен 3 пинӗ сайт урлӑ. Мӗнпур заявление интернет урлӑ пама пур. Ӑна алӑ вӗҫҫӗн ҫырса панӑ пекех пӑхса тухӗҫ. Мӗнле те пулин хут ҫитмесен те кун пирки электрон почта урлӑ пӗлтерӗҫ. Пӗр-пӗр киревсӗр тӗслӗх пирки те дежурнӑй уйрӑма ҫак меллех пӗлтерме пулать. Анчах ытларахӑшӗ, паллах, хӑнӑхнӑ телефонсемпе шӑнкӑравлать. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн инспекцийӗ вара сайт урлӑ ҫыхӑнакан сахал мар. Вӗсем штрафӗсене пӗлеҫҫӗ, автомобиле регистрацилеме заявлени параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Андрей Шоклев. Паян Химпром пӗрлешӳре планпа палӑртнӑ ӗҫсем пынӑ вӑхӑтра тӑвар йӳҫекӗ юхса тухнӑ. Ҫынсем ӑна тӗтре карса илнӗ евӗр кураҫҫӗ. Ҫакӑ предприятире ӗҫлекенсемшӗн те, ҫывӑхра пурӑнакансемшӗн те хӑрушӑ мар. Цехсем графике пӑхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Культура ҫулталӑкне литература ҫулталӑкӗ тӑсӗ. Республикӑра ӑна чӑваш поэзийӗн классикӗн Константин Ивановӑн ячӗпе ҫыхӑнтарӗҫ. Ҫыравҫӑсем ҫитес ҫултан мӗн кӗтеҫҫӗ? Республикӑра мӗнле мероприятисем иртмелле? Кун пирки писательсен союзӗсен ертӳҫисем пӗрле пуҫтарӑнса калаҫрӗҫ. Культура министрӗ Вадим Ефимов писательсемпе тӗл пулнӑ май ҫитес ҫул татса памалли ыйтусене, ӗҫ планне пурте пӗрле канашласа йышӑнма сӗнчӗ. Ҫитес ҫул писательсемшӗн те, вулакансемшӗн те ӑнӑҫлӑ пултӑр, пулӑмсем ячӗшӗн ан иртчӗр терӗ вӑл. Тепӗр чухне пирӗн ун пек плансене, мероприятисене эпир ҫырса тултаратпӑр та, кайран хӑш-пӗрне пурнӑҫа кӗртейместпӗр те, вӗсене кӗртме те ҫук. Ҫавӑнпа та тӗрлӗ енчен, тӗрлӗ енлӗн шута шутласа пӑхса пурнӑҫа кӗртме пултармалли нумай вӑхӑтра ӑрусен асӗнче тӑрса юлмалли ӗҫ планӗ пулса тухнӑ. Чӑваш Енри писательсен союзӗ хамӑр тӑрӑхри калем ӑстисем ҫинчен кӑна мар, республика тулашӗнчи чӑваш ҫыравҫисем пирки те пӑшӑрханать. Пӗрлешӳ председателӗ Юхма Мишши чӑвашла шрифт пулманран ытти регионти ҫыравҫӑсем чӑвашла кӗнекесем пичете кӑларайманни ҫинчен каласа пачӗ. Унсӑр пуҫне ӗҫтешӗсене вӗсемпе ытларах тӗл пулма сӗнет вӑл. Писательсен пӗрлешӗвӗ умӗнче тӑракан тепӗр ҫивӗч ыйту – йыш ватӑлса пыни. Чи ҫивӗч ыйту вӑл, ман шутпа, ҫапах та ҫамрӑксемпе ӗҫлесси, пултаруллӑ ҫамрӑксемпе ӗҫлессине тӗпрен лайӑхлатасси. Енчен те эпир ҫак ӗҫе тумасассӑн, эпир пурӑна киле пачах та чӑваш литературисӗр тӑрса юлма пултаратпӑр. Кӗнеке кӑларма та ҫаврӑнӑҫулӑх кирлӗ паян. Укҫи-тенкине хӑйсенех тупмалла. Кун пек чухне кӗнеке пахалӑхӗ иккӗмӗш вырӑна куҫать. Уйрӑм ҫын тытса тӑракан типографисем кирек мӗн те кӑларса пама хатӗр. Константин Ивановӑн юбилейӗпе ҫыхӑннӑ мероприятисене пурнӑҫа кӗртме те укҫа ҫукки чӑрмантарма пултарать теҫҫӗ ларӑва хутшӑнакансем. Пӗрремӗшӗнче Баслав Ивановӑн 100 ҫулне эпир ун чухне тӗпчев институтӗнче пай пуҫлӑхӗччӗ, ЮНЕСКО шайӗнче ирттертӗмӗр. ЮНЕСКО шайӗнче ирттертӗмӗр, укҫа кӑлартӑмӑр тата ытти ҫавӑн пек пысӑк япаласем турӑмӑр. Ҫитес ҫулхи конференци ЮНЕСКО шайӗнче пулӗ-ши? Эп иккӗленетӗп. Вот ку пӗрремӗш иккӗленӳ ман. Унсӑр пуҫне тумаллисем тем те пур. Вот ҫакӑнта сӗнетпӗр, калатпӑр. Укҫи-тенки патне ҫитсен ӗҫ чарӑнса тӑрать. Кам тӑвать, укҫа-тенкӗсӗр никама та ӗҫлеттерейместӗн. Вот тепӗр иккӗмӗш пысӑк проблема – укҫа-тенкӗ кирлӗ. Паянхи информаци технологийӗсемпе те туллин усӑ курмаллине палӑртрӗҫ. Калӑпӑр, Константин Ивановӑн хайлавӗсенчен электронлӑ тата аудиокӗнеке кӑлармалла. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Николай Яковлев. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ те хула кунӗн программине хӑй тӳпине хывать. Шӑматкун ҫамрӑксен флешмобне ирттерет. Миҫе ҫултине никамран та ыйтмӗҫ. Чунӗпе хӑйсене ҫамрӑк туякансем пурте пирӗнпе пӗрле чӑваш юрри-кӗввипе ташлама пултарӗҫ. Ҫурла уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче Хӗрлӗ тӳремре 14 сехетре чӑваш юрри-кӗвви янрама пуҫлӗ. Пурне те кӗвӗ ҫеммипе хусканусем тума чӗнетпӗр. Пирӗн эфирта тухакан яш чух ҫамрӑк чух кӑларӑм ертӳҫисем ҫу уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче ҫакӑн йышши уяв йӗркеленӗччӗ ӗнтӗ. Иван Яковлев палӑкӗ умӗнче икӗ сехет хушши 40 ытла ҫын ташларӗ. Шӑматкунхи ташӑ ӑмӑртӑвӗ вара тата та интереслӗрех пулӗ. Хальхинче Яш чух ҫамрӑк чух передача редакторӗсем ҫеҫ мар, тӑван радио ӗҫченӗсем те сирӗн кӑмӑлӑра ҫӗклеме тӑрӑшӗҫ. Чӑваш эстрада артисчӗсем хӑйсен ҫӗнӗ хичӗсемпе паллаштарӗҫ. Каннӑ вӑхӑтра киремет йывӑҫҫине шанакансем пирӗн асамлӑ йывӑҫ ҫине хӑюсем ҫыхса ӗмӗтленме пултарӗҫ. Пирӗн ӗҫтешсем пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Ен наци телевиденин символӗ асамлӑ. Унсӑр пуҫне чӑваш халӑхӗн авалхи вӑййисене аса илӗпӗр. Ҫак пулӑма вара Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн баннерӗ умӗнче ӳкернӗ сӑнӳкерчӗк аса илтерсе тӑрӗ. Фотосене пирӗн сайтра тата социаллӑ сайтсенчи пирӗн телекомпани страницисенче вырнаҫтарӗҫ. Чи хастаррисем парнене тивӗҫӗҫ. Флешмоба килейменнисем вара телевизор умӗнче ташлама пултараҫҫӗ. Уяв тӳрӗ эфирта пулӗ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлар.